Dungi Roma hatani Adonai tu si Musa songonon paboa matu hala Israel jaladok matu nasida tung sura manangise neng magbaga-baga hasurungan ikon magugu tu pangasamu dia kajolmai gararona tu Adonai. Ia pangasamu di bawah nama rumur 20 tahun saat ro di 60 tahun ikon asamun mu ibana 50 sekel perak magugu tu sekel na diinganan na badiai alai tung sura pagopuan ibana ikon asamun mu 30 sekel molo magumuk 5 tojo mai saat ro di 20 tahun ikon asamun mu ibana 20 sekel molo bawah alai molo pagopuan 10 sekel do. Molo magumur ibana sebulan saat ro di 5 tahun ikon asamun mu ibana 5 sekel perak molo bawah alai molo pagopuan 10 sekel perak asamunmu. Tungsura 60 tahun tungsura 60 tahun umur ni jol mai manang lobi siani ikon asamun mu ibana 15 sekel molo bawah 10 sekel molo pagopuan alai tungsura mapogus ibana magara pangasamu ikon go ibana 75 asa malimi mangasam ibana alai ikon magugu tu na dapot tangan ni halak na magbaga-bagai asamun ni malim ibana alai tungsura pinadoi na tarpelion bai pelian tu Adonai nasa na pinilon ni halak siani na badia doi di Adonai dan jadi sikaton manang pasabarhon na denggan sikat ni narwa manang narwa sikat ni na denggan alai tungsura naing sabaran ni manang ise pinahan sikat ni pinahan ikut was sebadia di Adonai alai tungsura pinahan nagamud doi na so jadi peleonotot bai pelea tu Adonai ikon buanot do pinahani tu adopan ni malimi ikon malimi musim mangasam pinahani manang na denggan manang narwa jale kon pangasam ni malimi do na lalu alai tungsura manangise naing manobusa ikon patabaon na sa paglimana sian pangasam muhian tungsura manangise pabadiaon bagas na bain inganan na badia di Adonai ikon asamu ni malim dui manang na denggan manang narwa ia songoni pangasam ni malimi disi lo songoni do hot alai tungsura halak na pabadiaon ni naing manobus jabuna ikut patabauna saparlima perak lobi sian pangasamu jalaibana ma napuna jabui tungsura manangise pabadiaon di Adonai satupuk sian pagtalian na ikon asamon mudoi obak tu bonina molo sada pang bonina ikon magaga 50 sekel perak molo olak ni tahun pagodopolopon ibana pabadiahon ladangna ikon obak tu pangasam mudohot alai tungsura tung 10 tahun pagodopoloponi ibana pabadiahon ladangi ikut dibangun ni malim agana magugu tu tahun akan tinggali 1 tahun pagodopolopon dungi ogon nama pangasam nai alai tungsura jolma na pabadiahon ladangi neng manobus muse ikut patabaon na saparlima perak pangasam muhian asahot di ibana alai tungsura dang naing tobuson na ladangi dalam digadis tai ladangi tu halak nasing dang tak tobus be ia dung malua ladangi di tahun pagodopolopon ikon badia mai di Adonai suang songon ladang nahona harom ikon gabe pagtalian ni malim doi tungsura manangise pabadiau tu Adonai satupo hauma na di dondonna na sogulat na hian ikon etongon ni malim tu ibana hepeng pangasamu saat ro di tahun pagodopolopon dungi leonon nama di nasa dari hepeng pangasamui na badia di Adonai doi dapot tahun pagodopolopon ikon mula hauma itu padodonan nahian tujol mana puna golati alai nasa pangasamu ikon magugu tu sekel na diinganan na badia 20 gera masa da sekel holan buah baju ni pinahan naung Adonai hian na punasa ala buah baju dang jadi baga-baga honon ni manangise
nang lobu, nang biru-biru, badia hiat doi di Adonai. Alai tung suga pinahan nagabu doi, ikut tebuson na doi, magugu tu pangasammu. Jala abau na do petusi sapak di mana? Alai tung suga so ditobus, jadi ma gadison na magugu tu pangasammu. Alai tahe, nasa naung hona harom, naung hinagopon di panangise tu Adonai sian nasa ugasana, nang jolma, manang pinahan, manang sian golat na dope, dang jadi gadisonna manang tubusonna, ay nasa naung hona harom na badia sahali doi di Adonai. Nasa naung hona harom tahe nang sia jolma, dang jadi tubuson, ikon magutang hosado. Nasa 40-an gogo ni tanoi, nang sia boni di ladang, nang sia pagbue ni hau, Adonai tu napunasa ikut badia di Adonai doi. Alai tu suka manangise nang madubus mananga sia 40-an na, ikut abbaona tu sisa paglimana. Jalanasa 40 sia lebu manang biru-biru, sia salut na tinuru ni batahi, ganuk pak 10 tahi, ikut badia di Adonai doi. Dang pola jolo takasan manang nauli manang nagoa. Jala dang jadi pasabagon na. Alai tung suka manangise neng manabagon, ikon gabe badia do, nasi nabagon to sabag nai, dang jadi tobuson. Ima tona akan natino naun ya Adonai tu si Musa di dolok Sinai, pasaton na tu hala Israel.